Gumaganda ang paligid. Tol mo dia guys. Hala nagunsa man ka diha? Nangwa ka santol buot ka ba wala ka langit sikya. Oh, mo ra ni nangwa ka santol guys, wa man nang gisagya guys, dapat sulupin guys. Oh, dako pa sulupin gid guys. Oh, klaro sulupin mo tinakuha oh. Ah. Unsa klase na nga santol dong? Mo tawag Bangkok. Basig aslom na. Basig aslom na. Daghanag bunga ning santol dong oy. Gagmay lang man lagi na, bro magdumsito ka dako. Mao na yang gi-harvest nga bunga santol guys oh. Pero di pa tantong hinog. Pag hinay da kol, basig mahulog ka kol. Ayaw kol. Tak makot kol. Ang bunga guys oh. Pati bagaa guys. Panghatag ha, basig di ka manghatag. Tilawan tog tamis man na. Tama ngini parisa og kuan guys, asin tuyo. Absin tuyo lang pahit sa sigulag suka. Nya silian. Suka sili asin ni wala na daw na. Mo ni punuan niya guys. Medyo karaalo siguro nga santol guys. Anan siguro ning mataag bunga og santol guys, kiti mo nang gisag iya guys. Oh. Puno hapit no puno ng sulupin ba? Nagiyang idol ah. Yang hila pang uban.